Tipra Mothani luajima bai lai thangnai Laljuri Durga Puja ni patimungno twi Late Pindulal Chakmani nukhungo thangwi chubalaikha Tipra Mothani adongrok. Manjak phaikha Tipra Mothani samung tangkrak Hollywood Chakma no khobwi tei kubuni leaderrokbo tei bubagrani phaisingtwi chubachu rwna hwnwi kok rwlangkha. Tei Kanchanpur PS o thangwi samung sitra tangnairokno majra rwna bagwi kok sakha. Tei Kanchanpuro Pindulal Chakma thwima no twiwi YCA, Tripura Chakma Parishad tei Bru Songrongma Motha ni luajima bai SDM ni thani deputation rwlaikha. আজকে আমরা তিপ্রা মথার তরফ থেকে আমরা এখানে যে লালজুরিতে যে ইনসিডেন্ট হয়েছে, পিন্ডুলাল চাকমার বাড়িতে এসেছি। আমরা আমাদের সম্মানীয় মহারাজা শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর মাণিক্য মহোদয় আমাদেরকে পাঠিয়েছেন এখানে। উনি বলেছেন যে পিন্ডুলাল চাকমার ঘটনার সঙ্গে যে জড়িত অপরাধীরা আছেন, তারা যাতে শাস্তি পায়। আর আমরা, মহারাজাও ওনার পরিবারের সঙ্গে আছেন, আর উনি যতটুকু পারেন ওনাদেরকে সাহায্য করবেন, আর অপরাধীদের যাতে শাস্তি হয় তার উপরও উনি নজর দেবেন। এই নিয়ে আজকে আমরা তিপ্রা মথার তরফ থেকে এখানে আমাদের ভবরঞ্জন রিয়াং মহাশয় রয়েছেন, আমাদের মনোজ চাকমা মহাশয় রয়েছেন, তারা আজকে আমরা ভিজিটে এসেছি এখানে। Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno, chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto se swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hwnwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.